moim kraju, daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu, dziecię urodzone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przynoszę, dziecineczko miła. Ja ci przyniosłem kadzidło wonne i pachnące, by cię uczcić, Dziecię Boże, na sianku leżące. A ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba wzeszedł, aby cierpieć za nas. Spójrz, Jezu, ci królowie tobie się kłaniają i kosztowne dary przed tobą składają. To, co uczynili, na wieki pamiątką będzie. O tym wydarzeniu będą mówić wszędzie. Pasterze złożyli podarki, mędrcy ofiarowali ci złoto. A my, cóż ci ofiarujemy, maleńki Jezu? My, drogi Jezu, obiecujemy ci posłuszeństwo naszym rodzicom, nauczycielom, wychowawcom. Przyjmij też, Panie, obietnicę, że ilekroć będzie nam smutno, popatrzymy na Twój krzyż. I Tobie powierzymy trud naszych obowiązków, przykrości i smutku. Dziękujemy, goście mili, żeście Jezusa tak pięknie uczcili. Słuchać Waszych kolęd, dla Niego uciecha. Zobaczcie, jak się do Was milutko uśmiecha. Niech Wam Waszej pracy Jezus towarzyszy. Bóg, co się narodzi w owej świętej ciszy. Bądź dobry i pamiętaj, zajrzyj swoje serce, zanim powitasz święta. I uroczystej chwili chcemy złożyć ciepłe i serdeczne życzenia, by domy wasze dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli wam dostrzec w drugim człowieku samego Jezusa Chrystusa, a opłatkowa biel przysłoni wszystkie kłopoty i troski.
Niech światło choinki, symbol radości z narodzenia Jezusa, oświetla zawsze wasze życie i pozwala odnaleźć właściwą drogę. A przez cały rok, od poniedziałku do niedzieli, niech was wszystko łączy. Nic zaś niech nie dzieli. Poprosimy jeszcze o chwilkę ciszy. Chcemy zadedykować z panią Asią tę piosenkę, zresztą wszyscy uczniowie, tym osobom, którzy odeszli. W szczególności dzisiaj to przedstawienie chcemy zadedykować zmarłej naszej pani Urszuli Szparagi i tę piosenkę zadedykujemy jej. Dzień zmienił.
nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz. W jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest. Choć są z nami, choć w innej postaci i przekonaj, że że po głosach tych wciąż drży powietrze. Podeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie. Przejdź na świat.